Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. Ben Doktor Derya Şengün, uzman çocuk hekimiyim. 2,5 yıldır özel sektörde uzman olarak çalışmaktayım. Ben hastanede poliklinik hizmeti vermekteyim. Özel aşılar da dahil olmak üzere sağlıklı çocuk takibindeki gereken her şeyi yapıyoruz. Onun haricinde de yeşil basamak dediğimiz çocuk hastalıklarında gerek acilimiz olsun, gerek polikliniğimiz olsun takip ediyoruz. Yatması gereken hastaları, servis yatışlarımız oluyor. O şekilde takip edebiliyoruz. Yani yoğun bakım içermeyen, üniversite hastanesi gibi çok basamaklı bir hastane olmayan özel bir hastanede yeşil basamak ve sarı basamak çocuk takibini yapmaktayız. Bugün öksürükten bahsedeceğiz. Öksürük sevilmeyen, istenmeyen bir şey olsa da aslında doğal ve normal olması gereken bir reflekstir. Bu sağlıklı bir reflekstir ki üst solunum yollarının tıkanma durumunu ortadan kaldırabilmek için. Bizim amacımız da öksürük refleksini durdurmak değil, buna sebep olan etkeni ortadan kaldırmak olmalı. Nezle, burun tıkanıklığı, boğaz enfeksiyonu, grip, kulak iltihabı, onun haricinde krup, bronşit, zatürre, astım gibi sebepler olabilir. Solunum yolu dışındaki sebeplerde de yabancı cisim aspirasyonu, boğazına, nefes borusuna herhangi bir cisim kaçtıysa, alerjisi varsa çocuğun, sigara maruziyetine uğruyorsa, reflü çok önemli ve çok gözden kaçan bir öksürük sebebi aslında. Kistik fibrozis dediğimiz bazı genetik hastalıklarda geçmeyen öksürükler görüyoruz. Onun haricinde çocuklarda nadir de olsa gördüğümüz kitle ve tümör gibi sebepler de öksürük sebebi olabilir. Öksürük için hasta inspeksiyon dediğimiz gözle muayene, dinlememiz, öksürüğün tarzını, sesini dinlememiz gerekiyor. Onun haricinde de oskültasyon çok önemli. Akciğer seslerini dinlemek öksürüğün sebebini bulmak için %90 bize yol gösteriyor. Eğer havlar tarzda patlayıcı bir öksürüğü varsa bu daha çok üst solunum yolu darlığı, kurup gibi düşündürüyor bize. Öksürük ve peşine gelen bir şeklinde bir iç çekme varsa eğer bu bize boğmaca düşündürebiliyor ve 1 yaş öncesinde de aşı olmadığı için 1 yaş öncesi çocuklarda çok önemli bir durum. Önem arz etmekte. Yabancı cisim kaçmış olabilir. Bunu aileler çok güzel sorgulamalı. Öksürük birden başladıysa ve başlangıcında bir morarma olduysa, ani gelişen bir tablo varsa, hele de küçük çocuklarda ailenin aklına yabancı cisimde mutlaka doktorun, hekimin aklına gelmeli. Onun haricinde dediğim gibi gece öksürükleri ve sürekli kusmalar olan bir çocukta reflü çok gözden kaçan, aklımıza çok fazla gelmeyen bir sebep ama çok fazla görmekteyiz. Onun haricinde kaşıntı, hapşırık, burun tıkanıklığı ile birlikte olan öksürük bize alerji düşündürebilir. 6 aydan küçük bir bebekse ve öksürük varsa bu sadece öksürük olması hasebiyle önemsenmeyecek, işte ilaçlarla geçebilir bir durum gibi düşünmemek gerekiyor. 6 aydan küçük bebeklerde, hele ki 3 aydan küçük bebeklerde çok çabuk, saatler içerisinde zatürreye kadar çevirebiliyor. O yüzden öksürük bizim için çok önemli. Alt solunum yolu, hani aileler genelde bunun ayrımına varmak için gelirler. Akciğer seslerini bir dinletelim, ciğere inmiş mi diye söylerler. Akciğer inip inmediğinde kabaca biz işte alt solunum yolu belirtileri, işte çekilmeler, burun kanadı solunumu falan var mı diye bakıyoruz. Tabii bunlar çok ileri belirtiler. Dediğim gibi muayene etmek lazım ama yani çok böyle oturmuş bir klinik tabloda çekilmeler, göğüste inme kalkma, karında şişleme inme, çocukta zor nefes alma, burun kanadı solunumu gibi şeyler gördüğümüzde de bu da bize zatürre düşündürüyor. Eğer nefeste zorluk varsa, çocukta zorlu solunum varsa bu çok önemli. Normalden hızlı, normalden derin nefes alıyorsa, dudaklarda morarma varsa, eşlik eden ateş yüksekliği varsa, 3 aydan küçük çocuklarda dediğim gibi çok önemli öksürük tablosu. Boğmaca tarzında bir öksürük varsa, az önce bahsettiğim gibi öksürük peşine iç çekme gibi. Onun haricinde hırıltı sürekli duyuyorsak, çocuk huzursuz ve ajite ise ve dehidratasyon dediğimiz ağızda kuruluk, gözyaşının yokluğu, göz kürelerinde çöküklük gibi susuz kalma bulguları varsa bunlar çok önemli. Ateş eşlik ediyorsa, halsizlik, yorgunluk, genel durum bozukluğu varsa eğer çocukta, çocuk biraz büyükse ve göğüs ağrısı tarifliyorsa, sık dediğim gibi nefes, zorlu nefes, hırıltı, yine dudaklarda maviye mora boyanma gibi bir görünüm varsa, onun haricinde de öksürükle birlikte kan geliyorsa bunlar kesinlikle doktora başvurulması gereken durumlar. Ilık su içmeyi öneriyoruz. Ilık su, bol yudum su içmeyi öneriyoruz. Onun haricinde burnunu sık açmayı öneriyorum ki geniz akıntısının önüne geçelim. Burun
akıp dışarı bütün o geniz akıntısını ortadan kaldırmış olalım. Hava nemlendirmesi de çok önemli. Kuru hava öksürüğü arttırır. Antihistaminikler, bizim yazdığımız bazı şuruplar, doktor kontrolünde alınması gereken balgam söktürücü şuruplar, ıhlamur çayı önerebiliyoruz. Küçük bebeklere de bunu önerebiliyorum. 1-2 çay kaşığı olacak şekilde. Sıcak duş, buhar yaratması nedeniyle. Bir de 1 yaştan sonrası için de 1 kaşık kadar bir bal rahatlatabiliyor boğazı. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Balkonda sigara içiyorum, çocuğun yanında sigara içmiyorum. Kesinlikle bir bahane olamaz. Çünkü üzerimize, saçımıza ve sakalımıza sinen dumanı biz çocuğa taşımış oluyoruz ve çocuğumuza da sigara içirmiş oluyoruz. Eğer sigara içen bir ebeveynsek ya da çocuk buna maruz kalıyorsa bu öksürük hiç geçmeyecektir. Bu da bir dipnot olarak ekleyeceğim bir şey olsun. Herkese sağlıklı günler dilerim. Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.